Yaya Diosca kay pachata ashkata kuyashpami paypak shuklla sapalla churita kachashka. Shina tukuy paypi krikkunaka ama chinkarichun, ashtawanpish wiñay kawsayta charichun. Hawa pacha yayaka paypak churitaka mana kay pachata tukuchichunchu kachashka, ashtawanpish paymanta kishpirichunmi kachashka. Kunanka Jesuska mana yupaypak katikkunatami charin. Chusku willana killkachishkapimi krikkuna kallari llaki kawsayta willakun. Kutin kayshuk willashkakunapika shuktak ima tukushkakunatami willakun. Kunan chayllamantatik rimashpapish willashpapish kayshuk shinamanmi yuyachin kay Apunchikpak tukuy kawsay. Ñuka alli nishka Teófilo, ñukapish alli allimi tukuyta kallarimanta yachak chayashkani. Chaymanta kanpish alli riksinki mana llullashpa yachachishkakunata. César Augusto Roma hatun mama llaktata pushay punllakunapi, shinallatak hatun Herodes Judía llaktata pushaypimi, hawa pacha yaya paypak willak Arcángel Gabrielta kacharka, shuk chayri warmi Mariapakman willachun Nazaret llaktapi. Ama manchaychu María, yayapak alli nishkami kanki. Chaymantami chichu sakirinki, shuk churita charinki, paytaka Jesusta shutichinki. Ima shinashi kanka, mana karita riksinika. Yayapak samaymi kanpak hawaman shamunka, paypak imalla allikunapish, chaymantami hawa pacha yayapak churi shutichishka kanka. Chay shina María Judea llaktaman rirka, paypak prima Elisabetta rikunaman, paypish chichumi kashka karka. Elisabet. María, Marialla, tukuykunamanta alli nishka kanki, kanpak wawapish alli nishka kachun. Kanpak rimashkata uyashpakarin ñuka wawapish kuyurinmari. Hawa pacha yayata hatun yachinimi. Ashkatami kushikuni ñuka kishpichik kakpi. Kunanmanta tukuykunapak alli nishka warmimi kasha. Nazaretmanta runakuna uyaychik, César Augusto kachashkata, kay Galilea, Judea llakta runakuna. Maymanta kashkata killkachinaman rina kankichik, kankunapak wacharishka llaktakunapi. Chaymi Mariapish paypak kusakana Josewan Belén llaktaman rirka killkachinata paktachinkapak. Belenpika paykunapak ima samarina wasi mana tiyashkachu karka, wagrakuna watana ukullapimi samarinata hapishkakuna karka. Chay tutaka tawka michikunapish Belén kuchupi llamakunata chapashpa tiyakushkakuna. Chaypimi ñapish kunkillapi hawa pachamanta shuk willak ángel rikurishpa achikyachishka. Kunanmi Davidpak llaktapi shuk kishpichik wacharishka. Payka Apunchik Jesucristomi. Chaymantami michikunaka uktarkakuna, kunanlla wacharishkata rikunaman rinkapak. Paykunami Mariamanta, mushuk willimanta kishpichik wacharishkamantapish willakuna kashka. Kanchis punlla kipa Jesús shutita churarkakuna. José Mariandik yayapak wasiman wawata riksichinaman rirka. Chay wasipimi shuk alli runa tiyashka, paytami yayapak samay nirka, kanka Cristota manarak rikushpaka mana wañunkichu. Chaypak shutika Simeonmi karka. Yaya, kan nishkaka paktashkami, kunanka kanpakta ruraka sumaklla wañuchun sakilla. Ña kishpirinata rikushkanimi, kay wawami yayapak akllashka. Jahua pacha Yaya huaquichichun. Moisespa quillcachishcapi nishcata pajtachishpaca, Jerusalenta saquishpa Nazaretman tigrarcacunallami. Jesús ña 12 huatayuj cajpi, José María paita pushashpa Jerusalén llajtaman rircacuna. Ña tigrana pacha tucujpi paicunahuanmi canga yuyashpa rircallacunami. Jesusca chai llajtapimi saquirishca carca, chaimantami yaya mamaca tigramurcacuna quimsa punlla quipapi japircacuna. Paica yayapaj huasipimi tiyacushca carca, jatun yachajcunahuan yuyajcunahuanpish. Pishi kay wambraka chay tukuy tapuyta ruran. Nazaretmanta Jesusmi, ñukanchikwanmi shamurka. Kishpichiwaylla. Tukuy uyajcunami mancharishpa saquirircacuna. Churi, ima nishpataj chashnanqui? Yayapish ñucapish achcata mancharishpami mashcacushcanchij. Ima nishpataj mashcacurcanguichij? Ñuca yayapaj ruranacunapi canataca manachu yacharcanguichij? Nazaretman paicunahuan tigrarca. Paipaj aicha causaipi, yachaipi huiñarirca, yayahuan runacunahuanpish. Tiberio ña 15 huatata pushacujpi, Poncio Pilato Judea llajtata pushajpi, Herodespish Galilea llajtata pushacujpi, Anás, Caifás jatun curacuna carca. Juanpish purirca, milli ruraicunata saquichij, bautizarichij, juchacunamanta maillarichij nishpa. Llaquirishpa, millai ruraicunata saquichij, bautizarichij, Yayaca juchamanta quishpichingami. Ñaupaman huillaj Isaías quillcachishcapica ninmi: Shujmi shitashca pambapi uyarin, Apunchijpaj ñanta allichichij. Alli ñanta pascaichij. Tucui huaicucuna, urcucunapish uriyashpami pamballa tucunga. Quingu ñancuna, mana puripaj ñancunapish allichishcami canga. Tucui cai pachapi causajcunami ricunga, jahua pacha Yaya quishpichij cashcataca. Imatataj rurashun? Ari, imatataj rurana canchij? Amarocuna shina. Imatataj rurachun ningui? Maiman tigranata ricuchi. Pipish ishqui churanata charijca, shujta mana charijman cunami can. Micunata charijca chaupichun. Yachachij. Cullquita tantajunaca, imatataj rurashun? Tucui cushcallata chasquichij. Aucacunaca, imata rurashun? Ama pitapish quichunguichijchu. Manapish rurashcata ama juchachichij. Japinallata chasquinguichij. Nipai, canchu Cristo cangui? Ñucaca yacullapimi bautizani. Shuj ñucata yalli jatunmi shamugrin. Paica achca jatunmi, chaimanta paipaj ushutalatapish mana pascaipajchu cani. Paica Yayapaj samaihuan ninahuanpishmi bautizanga. Trigota huairachingapajmi palahuan shamun. Chai shina trigotaca huaquichingapaj. Jahua pacha Yayapaj Samaymi shuj paloma shina uyarishpa Jesuspaj jahuapi tiyarirca. Cashna nishcapishmi uyarirca. Canmi ñuca c'uyashca churi cangui, canpimi cushicuni. Jesús 30 huatayuj cashpa, paipaj ruranacunata callarirca. Yayapaj Samayhuan junda Jordán yacumanta tigrarca. Chai samaymi shitashca pambaman pusharca. Chaipimi 40 punllata imata mana micushca cajpi, supaipish juchapi urmachisha nishca carca. Cai shinami supaica nirca. Can jahua pacha Yayapaj churita cashpaca cai rumi tanda tucuchun ni. Quillcashcami. Runaca mana tandalahuan causangachu, Diospaj shimihuanmi causanga. Chai huasha supaica paita jatarichishpa cai pachapi tiyaj tucui llajtacunata ricuchishpa cashna nirca. Cai llajtacunapi can pushanata, jatun canata, tucui ima nishcata cushami. Can ñucata yupaychajpica tucuimi canpaj canga. Quillcachishcami canpaj Yayata yupaychanqui, paipajllata ruranqui. Chai huasha supaica Jerusalén llajtaman pusharca. Jahua pacha Yayata yuyarina huasi jahuaman llujshichishpaca nirca. Can jahua pacha Yayapaj churita cashpaca, caimanta ucuman shitari, quillcachishcapica ninmi, jahuamanta angelcuna shamushpa canta ricunga, paicunapaj maquicunahuan japinga, can ama ima rumipi nictaringui. Quillcashcami, Diosta mana pandachinguichu. Pai huiñashca llajta Nazaretmanmi chayarca. Imanalla. Imanalla. Samarina punllapi Jesús tandanacuna huasiman yaycurca. Huillaj Isaiaspaj camuta ricuchun curca. Yayapaj samaymi ñuca jahuapi. Paimi ñucata huillanacunata huillachun churashca. Ñucatami cachashca quishpichinaman, ñahui illajcunatapish ricuita cunaman, llaquipi cajcunata cacharichinaman, paita catijcunaman quishpirina pacha chayamushcata huillachun. Allimi riman. Cunanmi quillcachishcaca pajtashca kikinkunapaj ñawpajpi. Quillcachishcachu pajtan. Yaya cachashca cashpalla. Yachashunchu. Pajtachi tucunca shinami. Kikinkunaka kaytami ninkichik. Hampi kanlata hambiri. Q'uipaca ninguichijmi, Capernaumpi rurashcata caipipish rurayari. Chashnatajmi mana pi alli huillajchu kikin llajtapica. Cai shimicunahuanmi Jesusca jahua pacha Yaya cashcata rijsichirca. Paipaj llajtata quishpichichun judío runacunaca mana chasquircacunachu Yaya cachashcata shina. Ucu jacaman shitasha nircacuna. Ashtahuanpish Jesusca paicunapaj chaupita yallishpa rircallami. Chai shina chayarca Galileapaj Capernaum llajtaman. Romanocunaca chai llajtapica maipipish causacurcallacunami. Chaimantami ñaupaman cachana nishcata shuyacurcacuna llaquimanta quishpichichun. Sumaj kawsay kanwan kachun. Yachachik, kanpish. Kanpak wambukman yaykushachu, Pedro? Ari, ari. Payka na rigrinchu nachu? Apunchik Jesús. Rimayari, Apunchik. Apunchik rimayari. Ishki runakunami yayata mañanaman rishka. Shukka fariseo, shukka kullkita hapik. Fariseo shayarishpaka kay shinami mañashka. Yayalla kantami pagui nini, ñukaka mana shuktakuna shinachu kani. Millayta ruraj, waynayaj, kay kullkita tandachik shinalapish mana kanichu. Ishki punllatami mana mikuni. Chungamantaka shuktami kuni. Kullkita tandachik runaka upalla kumurishpami sakirirka. Shunkupi llakirishpa nirka, Yayalla kay huchayuktaka llakiwayari. Kullkita tantak runaka yaya kishpichishkami wasiman tikrarka. Fariseoka mana kishpirirkachu. Hatun tukukka llakichishkami kanka. Llakirik runaka hatunyachishkami kanka. Wambukta chawpi kuchaman apaychik. Challwata hapinkapak linchita shitaychik. Yachachiklla, tukuy tutamari maskashkanchik, mana ima challwata hapishkanchikka. Shinashpaka, linchita chayman shitanaman risha. Santiago, Juan. Santiago, Juan, makita mañachichik, linchita tantachinkapak, shinchita. Mana paktanchikchu, makikunatami charinchik. Chaylata. Chaylata. Apunchik, anchuripay. Huchayukmari kani. Ama manchaychu. Kanka runakunatami hapinki. Ñukaman shamuy, uyay kanpak yuyaywan kanpak alma kawsachun. Wiñaypakmi kankunapak allita kusha Davidmantaka. Diosta mashkay paktanallapi kakpi, kayayari kuchupiraj kakpi. Millayta ruraj runaka millay yuyaytapish saki Diosman kutiri. Paytaka payllami kuyanka, payka ñukanchik Dios kashpami kishpichinka. Chashnaka kushikuywan llukshinkimi, allipishmi kutinki. Chaypimi shamun. Jesús, Jesús, ñuka ushushita kishpichipay. Apunchik, 12 watalla wañugrinka. Ama shina kaychu, hakupay. Jairo, llakimi. Jesús. Ushushi wañushka, yachachikta ama piñachichu. Ama manchay. Kri, ushushika kishpiringami. Upallaychik. Wawaka mana wañushkachu, puñukunllami. Wawa, hatari. Karaychik mikuchun. Kayta mañanimi, ama willankichik. Kay kipaka Leví Mateo nishkatami rikurka llaktapa kullkita chaskishpa shuk punku chimbapurapi tiyakukta. Katiway. Jesusca urcupi mañanaman rirca, tucui tuta Yayaman mañashpa pacarirca. Ña punllayajpi 12 runata agllarca, paipajta ruran nishpa shutichirca. Simonta Pedro nishpa. Huauqui Andrestapish. Santiago. Juan. Felipe. Bartolomé. Mateo. Tomás. Santiago Alfeopaj churi. Simón Zelote nishca. Judas Santiagopaj huauqui. Jesusta llaquichij Judas Iscariotitapish. Cushicuichij huajchacuna, jahua pachaca cancunapajmi. Cushicuichij yaricachijcuna, micunguichijmi. Cushicuichij huacajcuna, asinguichijmi. Cushicuichij fiñashpa llujshichishpa cachajpipish, Jesusta catishcamanta llaquichijpipish. Sumajta cushicuichij, chai punllapi sumaj japinata jahuapi chasquinguichijmi. Shinallatajmi llaquichirca ñaupa huillajcunatapish. 17, 18, 19, 20. Chayllatami charini. Ima nishpatik kayllata charinki? Ay, charijcunalla, ñami cushicuita charishcanguichij. Yuyaj illamari kanka, mana charij kasha ninchu. Ay, kunan asijkunalla, llaquitami huacanguichij. Ay, tucui alli nishca causajcuna. Shinallatajmi ñaupaka llullajta alli nishpa causarcacuna. Kikinkuna uyacujpimi nini, fiñajcunata cuyaichij. Fiñajta alli ni. Mana alli nijtapish. Kamijcunamanta mañaichij. Maijan shuk ñahuipi huajtajpica, caishuk manñata ricuchilla. Maijan churanata quichujpi, saqui caishukdin apachun. Maijan imata mañajpipish cuilla. Cambaj cashcata quichujpi, ama imata nichu. Caishujcunapajtaca kikinpajta shina ruraichij. Kikinkuna kuyakllata kuyashpaka mana ima allika. Huchayujkunapish chayta ruranllamari. Allita rurajkunallata allita rurashpaka ima allitaj kankari. Huchayujkunapish shinanlatajka. Ima shinashi hapirka. Ima shinashi rimarka. Pinganay-mari. Kikinta, phiñajkunata kuyaylla, allita ruraychik, mañachishpapish ama shuyaychikchu paykuna tikrachinata, chaymanta hatun hapinatami chaskinkichik. Chashnashpallami jahua pacha Yayapaj wawakuna kankichik. Payka allimari. Tukuykunawan allikuna kaychik. Yaya shina kaychik. Jesús, kishpichiway. Kay shukta ama llakichichu. Chay shuktapish ama imata nichu. Kishpichi, Yayapish kishpichichun. Rikuchiway, Apunchik. Kuychik, Yayapish kikinman kunkami. Dios yupankami ima shinami kankuna yupankichik. Shuk ñawsakka mana shuktaktaka pushay tukunkaka, ishkintik uktupi urmankaka. Wawkipak ñawipi uksha tiyakuktarakmari rikunki, mana kanpaktaka rikunkika. Yachachiklla, pushaway. Apunchik mutsunchikmari. Wiñachik mamaka alli nishka kachun. Alli nishkakuna, Diospak shimita uyakkuna chayta paktachikkuna. Kay runata riksishpa alli kayman. Kanka krinkichu pay Mesías kakta. Kay fariseomi Jesusta paypa wasiman mikuchun pusharka. Shinami rirka. Wawakuna richi, uyarkankichikmi, richi, pukllay sikikunamari. Imatataq kayka kaypi rurakun? Mana yachanichu. Imatatik kay warmika rurakun? Kay runa yayapukta ruraj kashpaka, payta hapirikuk warmi pi kashkata yachanmari. Mana alli kawsak warmimari. Kay warmi pi kashkata yachanimari, Simón. Shuk ninata kanman charini. Ishki runami kullkita mañashpa charishkakuna. Shukka 500ta kay shukka 50ta. Mana tikrachi tukukpika ishkitatak sakishkallami. Mayjanshi yalli kuyanka? Pimi ashtawan kullkita mañashpa charikuk. Ari shinamari. Kay warmita rikunkichu? Kanpak wasiman yaykurkani, mana yakuta kurkankichu ñuka chakita mayllankapak. Kay warmi paypak wikiwan ñuka chakita mayllarka, paypak akchawan fichachirka. Mana muchashkankichu. Kay warmi ñuka chakita muchakushkallami. Aceitelatapish mana churarkankichu. Payrajmi sumajta ñuka chakipi churarka. Chaymanta nini tukuy huchakunaka kuyaymanta kishpichishkami. Pipish ashala kuyayta rikuchikka mana kuyanchu. Huchata ña kishpichinimi. Crishkamantami kishpirinki, rilla. Chay kipa Jesuska tawka llaktakunata purirka. Hawa pacha tiyashkata willashpa, 12 akllashkakunami paywanka rirkakuna. Millaymanta hampishka warmikunapish katishpa rirkakuna. María Magdalena nishka, Juana Gozapa warmi, Herodespakta rikuk, Susanapish. Romamanta churashka Galilea llaktata pushak Herodes runa Juanta wishkashpa churashka karka. Wawkipa warmiwan sawarishpa kawsanki nishkamanta. Allichu. Nainpaj punkuman chayakpika, wañushkawanmi llukshikurkakuna. Shuk kusa illak warmipak wawa wañushka karka. Rikushpa Jesuska ashkata llakirirka. Hapirishpa nirka, wambra hatari. Shina nikpi wañushkaka tiyarirka. Jesuska paypak mamaman kurka. Tapupay, ari, paychushi kanka chay shamuna runa. Shuktaktachu shuyana kanchik. Yachachik. Yachachik. Juan Bautistami kanta tapuchun kachan. Kanchu chay shamuna nishka kanki. Pi shuktatachu shuyana kanchik. Richik rikushkata Juanman willagrichik. Ñawsakpish rikunmi, suchukunapish purinmi. Kushikuytami charinka ñukallapi krikkunaka. Hatarichiway. Kunanka rikuy tukunkichu. Jesusta ñamari rikuy tukuni. Shukmi tarpunaman llukshirka. Shuk muyuka ñanpi urmashpa sarurirka. Pishkukuna shamushpa mikurka. Shukkunaka rumikuna chawpipi urmarka. Kay muyuka nuyu illajpi chakirirka. Kasha chawpipi urmaj muyuka kashawan wiñakushpami chakirirka. Mayjan alli allpapi urmajka wiñashpa allimi pukurka, shukmantaka patsajkama. Yachachik, ima nishpataj sumak rikuchinawan rimanki? Kikinkunamanmi Dioska riksichirishka. Kayshukkunamanka shuk rikuchinakunawanmi rimarka, rikushpapish ama rikuchun, uyashpapish yuyay wichkarichun. Kay nishkaka kaytami nin. Muyuka Diospaj shimi willashkami. Ñanpi urmaj muyuka willashkata uyajkunatami rikuchin. Chaypi supay shamushpaka shunkumanta uyashkata kichun, chashna ama crishpa kishpirichun. Rumi chawpipi urmaj muyuka willashkata uyashpa kushiwan chaskishkatami rikuchin. Sapi illajmi kan. Ashakama crinkuna, llakikuna shamukpika sakirinllakunami. Kashapi urmaj muyuka uyajkunatami rikuchin. Asha asha llakirishpa paykunapak charishkapi uyashpa kushikushpapish kankuna. Mana imata pukuq shina. Alli allpapi urmaj muyuka alli shunkuwan uyaj willashkata paktachik runakunami. Chaykunami alli muyu shina. Mana pi ninata hapichinka pakashpa kawitu ukupi churankapak. Ashtawanpish hawaman achikyachichunmi churan. Mana ima pakalla tiyanka. Tukuymi yachak chayarin, tukuymi achiklla rikurin. Shinashpaka alli uyaychik. Charikkunaka ashtawanmi charinka. Mana chariktaka paykunapak charinimi nishkatapish kichunkami. Yachachik, kanpak mama wawkikunapishmi kanllapi kanta rikusha nikun. Tukuy Diosta katik paktachikkunami ñuka mama, ñuka wawkikuna. Shuk punllami Jesuska paypak yachakukkunawan wambuk wasiman yaykushpa nirka: Hakuchik chimpa manyakuchaman. Chayman rikushpa Jesús puñurirka. Yachachik! Yachachik! Rikchari! Washkukrinchikmari! Apunchik! Washkukrinchikka! Kishpichiway! Kishpirishkamari kashun! Maypitaj crishkaka? Gadaraman wambushpa rirkakuna chimbanik kucha kuchuman. Jesús, jahua pachapaj churi, imatataj ñucata ningui? Ama yallitaj llaquichihuaychu. Ima shuti cangui? Ashkakuna, Apunchik, mañapanchikmi, ama kakaman kachawaychu, chay kanlla kuchikunapi saki yaykushun. ¡Ey! ¡Tigraychik! ¡Chayllapi! ¡Chayllapi! Millay supaykuna chay runamanta llujshishpa kuchikunapi yaykurka. Kaymanta karuyay. Kan yumbo, sakiway. Ñukanchikmanta karuyay. Anchuy, anchuy. Kan mayman riktami katisha. Pushaway, kanwanmi risha. Wasiman tigray. Dios imata rurashkata willay. Jesusca paipaj yachacujcunahuan Betsaidaiman rirca. Ashtahuanpish ashcacunami catircacuna. Ña chishiyajpi Pedroca nirca: Yachachij, tucuicunata cachaylla, llajtacunapi micunata mascanaman richun. Caipica mana ima tiyanca. Ima nishpataj mana karankichik? Pishka tanta, ishki challwallawanmi charinchik. Ñukanchik Yaya, alli nishkami kanki, kay pachata hawa pachata rikuj, allpamanta tantata karaj. Manchanay, alli pachamari. Alli pachamari. Pitaj kani ninkunataj? Juan Bautista kanki ninkunami, Eliasmi kanki ninkunami, kutin shuktajkunaka ñawpa willaj ninkunami. Kankunaka, pimi yuyankichiktaj? Dios kachashka kankika. Piman ama ima ninguichij. Diospaj Churica llaquita apangami. Huañuchingacunami. Quimsa punlla quipa causaringami. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ñucahuan risha ninguichijchu? Apunchij, canta catisha ninimi, shuyai, huillagrisha ñuca ayllucunaman. Huashaman ricushpa yapujca mana Diospaj llajtapajchu. Ñucata catisha nishpaca quiquintaraj cungari. Punllanta llaquita apari. Quiquinpaj causaita quishpichisha nijca chingachingami. Ñucamanta huañuita apajca quishpiringami. Imataj alli cangari cai pachapi tucuita charishpapish llaqui tucushpaca? Maijanpish ñucamanta pinganayachijpica, Diospaj Churi shamushpaca paimanta pingaringami. Paipaj Yayapaj ñaupajpi, angelcunapaj ñaupajpipish. Caita carinpish ninimi. Cancunamanta tucuicunami jahua pacha Yayapaj causaita ricushca quipa huañunguichij. From its heel. Jesusca shuj urcuman huichiyarca Yayata mañanaman. Pedrondij, Santiagondij, Juandinpishmi rirca. Pai mañacujpi paipaj ñahui ñapish yurajlla achijnicun tucurca. Ñapish ishqui runacuna ricurishpa paihuan rimacurca. Moisés, Eliasdin carcacuna sumaj achijnicun. Yayapaj munashcata pajtachingui. Jerusalenpimi huañungui. Ña rigrijcuna cajpi Pedro Jesusta nirca. Yachachij, allimi caipi canchij. Quimsa chugllata rurashun. Shujtaca cambaj. Rimacujpica fuyu muyushpa llandurca. Chaishujtaca Eliaspaj. Chaita ricushpa mancharircacuna. Fuyumantami shuj rimashpa cashna nirca. Caimi ñuca agllashca churi, paita uyaichij. Yachachij! Yachachij! Ñuca churita ricupai, pailla huahuamari. Millayma japishca, canta caticunatami llujshichichun mañashcani, mana ushancunaca. Mana crij millai runacuna. Maicamataj cancunahuan llaquita apashari? Churita apamui. Ñawipish alliyanmari sumajta. Apunchij, mañanata yachachi, Juan yachachishca shina. Mañashpaca nichij, jahua pachapi tiyaj ñucanchij Yaya, alli nishca cachun cambaj shutica. Can shamupai, can munashcata rurailla, cai pachapi jahua pachapipish. Punllanta tandata carahuai, quishpichihuailla ñucanchijta, ima shina ñucanchij quishpichinchij. Ama juchapi saquichun, millaimanta jarcapai. Mañaichij Dios cungami, mashcaichij taringuichijmi. Shungumanta cayaichij pascangallami. Mañajca chasquinmi, mashcajca tarinmi. Pungumanta cayaichij pascangallami. Maijan cancunamanta yaya cashpaca, churi chalhuata mañajpi shuj amaruta cunguichijmanchu? Kikin mana cunata yachashpapish allita cushunchigari. Lulunta mañajpi mana cushilluta cushunchu. Huahuacunamanca allicunata yachanguichijca, ashtahuanpish jahua pacha yayacarin paipaj sumaj samaita cunga paita mañajcunamanca. Caitami nini, imata micushun nishpa ama yuyaichijchu. Shinalataj imata churanatapish, causaimi micunata yalli, aichami churanata yalli. Angacunata ricuichij, mana tarpuncuna, mana fucuchincuna, mana huaquichincunaca, ujshatapish mana tandachincuna. Shinapish Diosca micunata caranmi, cancunacarin chaita yallimari canguichij. Achcata yuyacushpapish, ima shinataj cambaj causaita mirachinqui? Ashalatapish mana rurai tucushpaca, caishujcunapicarin ama yuyaichu. Sisata ricuichij, ima shinami huiñan. Mana ruran, mana puchcan. Jatun yachaj Salomón cashcahuan mana chay shina churarircachu. Dios chay chaquinalla sisatapish cashna churachircaca, cancunatacarin ashtahuan churachinga. Ashala crijcuna. Ñucanchij crinata mirachi yaya. Mostaza muyu shinalapish crij cashpaca, cai yurata caimanta anchuri chaupi cuchapi tarpuri nijpica uyanman lamari. Juchaman pushajcuna tiyanmi. Juchapi urmachij runalla. Cungapi rumita huatashpa cuchapi shitajpimi alli canman. Quipa ama urmachichun cai uchillacunata. Ima shinataj jahua pachaca? Mostaza muyu shinami. Runa chagrapi tarpujpica jatun yurami tucun. Pishcucunaca callmacunapi tazinta ruran. Imatachari riman. Kikinkunaka ima nishpataj huchayuqkunawan upyankichik mikunkichik? Allicunaca mana jambijta mutsunchu, ungushcacunalla. Mana shamushcanichu allicunamanta, ashtahuancarin juchayujcunamantami shamushcani. Jahua pachamanta huillashpa catihuai, huillashpa catihuai. Ama manchaichijchu ñuca ovejacuna. Ñuca Yayaca c'uyaimanta paipaj llajtata cusha nishcami. Charishcacunata catushpa huajchacunaman cuichij. Mana ismuna mochilata charinatapish munaichij, jahua pachapaj. Shuhuacuna mana yaicunpi, curupish mana mucunpi. Cambaj charishcalapimi cambaj shungupish can. Huarmi, ñami cambaj ungüimanta alli cangui. Riquichij, alliyashcamari, manchanai sumajmi. Riquichij, alliyashcamari. Ay, ay, Punchi, allimari cangui. Unaita ungushca carcani. Imata rurangapajpish sujta punllami tiyan. Cai punllacuna jambirinaman shamuichij, samarina punllata huaquichichij. Jayaj shungucuna, manachu cancunapaj huagrata burrota yacuchinaman pushanguichij samarina punllapi? Cai huarmica Abrahammanta mirashpa shamushcami. Supai 18 huatata ungüipi charishca, manachu samarina punllapi huatashcata cacharipaj cani? Alli yachachij, huiñai causaita charingapajca imatataj rurana cani? Ima nishpataj alli ningui? Diosllami allica tiyan. Pajtachinacunata yachanguimi, ama pita llaquichingui, huañuchina, shuhuana, llullanataca saquingui, yayata, mamata c'uyangui nishcata. Tucuita pajtachishcanica uchilla cashcamanta. Shuj ruraimi cambaj illan. Can charishcata catushpa huajchacunaman cui, jahua pachapi charij tucungui, chai quipaca catihuai. Jatunmari canchij, charijcuna. Charijpajca jahua pachaman yaicunaca sinchimi. Camello agujapi yaicunarajmi jahualla canga. Charijcuna cieloman yaicunaca. Pishi quishpiri tucunga? Runa mana pajtashcaca Diospajca jahualami. Maipitaj cangari Diospaj pachaca? Jahua pacha llajtaca mana ricunallachu shamunga. Pi mana ningachu, riqui, caipimi, chaipimi. Jahua pacha llajtaca cancunahuanmari. Diospaj Churita ricuna munai punllacunapish chayamungami, mana ricungacunachu. Ima shinami cielopi achijnicun ricurin, shinami runa aichayuj tucushcaca shamunga. Achcata ñacangarajmi cunan pacha runacunamanta. Jahua pachapish, cai pachapish jahuallami tucuripaj. Paipaj quillcachishcaca tucuimi pajtanga. Chaimantami tauca profetacuna cunan ricushcata munashpapish mana ricushcacunachu. Cunan uyashcatapish mana uyarcacunachu. Imata rurasha? Kamachishcapica imataj, imatataj yuyangui? Yaya Diosta kuyay. Tukuy shunkuwan, tukuy almawan, tukuy munaywan, tukuy yuyaywan. Kanpak aylluta shina kuyay. Allimi ningui, shinashpaca kawsanguimi. Pitaj ñuka aylluka? Awkakunaka mana. Pushakpish. Shuk runami Jerusalén ñanta Jericoman ricurca. Chaypi makashpa shuwarkakuna churanakama. Chawata wañuchishpa sakirkakuna. Shuk cura chay ñanta yallirka, rikushpa rirkalami. Shuk levitapish chashnalataj rikushpa rirkalami. Kutin Samariamanta shuk runaka chayta rikushpa shunkumanta llakirirka. Paypakman kuchuyashpa chugrikunata mayllarka, vinowan hampishpa paypak tiyarinapi tiyachishpa pusharka. Shuk samarina wasiman alliyankakama ishki kullkita llukshichispa wasiyukmanpish kushka. Alli rikunki ashawan kullkichishami nishpa sakishka. Kankunapika mayjantaj kay kimsamanta aylluta llakik yuyachin? Chay llakishpa rikuk. Chaylatataj ruragri. Ay, sakichik wawakuna ñukaman kuchuyachun. Ama harkaychikchu. Paykunapakmi hawa pachaka. Shinapachami kanka, shuk wawa shina yayata mana chaskikka manataj hawa pachaman yaykunkachu. Kay wawata chaskikka ñukatami chaskin. Ñukata chaskikka ñuka yayatami chaskin. Chaymanta uchillapish hatunmi kanka. Imataj tukukun? Nazaretmanta Jesusmi rikun. Jesús! Jesús! Davidpak churi, ñukata llakiwayari. Imatataj rurachun ninki? Rikusha ninika. Rikuy. Kan crishkamantami alliyashka kanki. Rikunika. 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 Mana yupaypa runakunami katirkakuna Jerusalén llaktaman. Tapurkakunami imashina kishpirinamanta, ashtawan yayamanta yachashpa rirkakuna. Kay runaka allita willakmi. Apunchik, apunchik rikupay. Kishpichiway, Jesús. Alli nishka kanki yaya. Alli ñanta rikuchiway, apunchik. Yachachik nishpa chaskirkakunami. Jericopi shuk runa tiyarka kullkita tandachik Zaqueo. Paymi apunchikta rikusha nishpa shuk yura hawaman llukshirka. Rikichik, chay kullkita tandachikta. Zaqueo, chaymanta urikuy. Kanpak wasipi sakirisha nini. Ñukapakpi? Apunchik, paypa wasipi sakirisha ninki. Kullkita tandachikpak wasipi. Uyaychik. Tukuy charishkakunata chawpita wakchakunaman kugrini. Pita imata shuwashkatapish tikrachishami. Chuskuwan mirachisha. Mana crinichu, shuk kullkita tantachikmari, paypa kullkita kukrin. Kunanmi kishpirina chayamushka kay wasiman. Runa aychayuq tukushkaka chinkarishkata mashkanaman kishpichinamanmi shamushka. Uyaychik. Kunanka Jerusalenman hakuchik. Chaypimi paktanka ñawpa willaqkuna runapaq churimanta killkachishkaka. Yanka runakunamanmi kunkakuna. Pukllankakunami. Paytaka kamishpa chukankakunami. Makashpa wañuchinkakunami. Kimsa punlla qhipaka kawsarinkami. Jesús huchayuqkunamanta wañunata yachashpapish Jerusalenman rirka. Tawkakuna chaskishpa payta hatun pushaq kachun nirkakunami. Yachachik, kanpak katiqkunata upalla ni. Kay runakuna upallakpika rumikunamari kapari kallarinka. Alli nishka kanki yaya. Jerusalenman chayakushpa chay llaqtata rikushpa wakarka. Yuyarikpika kunan punllallapish alli kawsayta kanmankunataka kanta phiñaqkunapaq punlla chayamukushkataka muyuntinta harkashpami tukuyta tukuchinka, kawsaqkunatapish wañuchinka. Kantapish wawakunatapish shuk rumi shuk rumipaq hawapi tiyakuchunlapish mana sakinkakunachu Diosta mana uyashkamanta. Jerusalenpi tiyaq yayapaq wasika hatun rantina qhatuna ukumi tukushka karka. Pishka, sukta, kanchis, pusak, isqun, chunka, chunka shuk, chunka ishkay, chunka kimsa, chunka chusku, chunka pichka, chunka sukta, chunka kanchis, chunka isqun, ishkay chunka, ishkay chunka shuk, ishkay chunka ishkay, ishkay chunka kimsa, ishkay chunka chusku. Killkachishkami kan. Yayata mañana wasimi ashtawanpish shuwaqkunapaq tukushka. Ñuka uywakunalla, harkaychik, harkaychik. Chapakunata kayaychik, chapakunata. Jesusta hatun pushaq kachun ninakukpi chay llaqtata pushaqkuna phiñari qallarirkakuna. Yanka runakunami payta mandaqta rurashkakuna. Pushaq. Mana allikunapaq pushaq. Ña rikushkanchikka Shamuj tucun rin cungarishca cancunami. Ñawsakuna, punllantamari katikukuna mirarikun. Alli nikukunamari. Pushak ninmi. Kayta yuyachini. Kay pantachishpa katikpika kanmi rikunki. Allimi. Galileota chimpapurashunchik. Chay mishki shimi hayak shunkukunata rimakpika, shinallatak judiokunapish mirarirkami, phiñakkunapish payta rimashkamanta. Diospak wasipi wakcha warmi kullkita kukukta Jesús rikurka. Ashallamari. Ashawan kuypa kanki. Kaytami nini. Kay wakcha warmika tukuymanta yallimi kushka. Tukuykuna yayamankunata puchuratami kunkuna. Pay wakcha kashpapish tukuy charishkatami kun. Nipay ima nishpataj kayta ruranki, pitaj rurachun kurka. Ñukapish shuk tapunata rurasha. Pitaj Juantaka bautizachun nirka? Dios runakuna. Imatataj nishun? Dios kachashka nikpika crinkichikmanka nishpa ninkaka. Runakunami karka nikpika wañuchinkaka. Juan Diosmanta kajta riksirkakunaka. Pi kachashkataj mana yachanchikka. Chaymanta ñukapish mana imata ni tukunichu. Shuk kutinmi shuk runaka uvata tarpushpa pampanchishpa sakirka karuta rinkapak. Muyuta pallana chayakpika wiñachishkata kacharka paypak chawpi muyuta apamuchun. Ashtawanpish waktashpa chushak makitami tikrachirkakuna, chaymanta shuktata kacharka. Kaytapish mana allita rimashpa makashpa chushak makita tikrachirkakuna. Shuktak wiñachishkata kacharka tarpukkunapakman. Paytapish chukrichishpa kacharkakuna. Chaypi chakrayuk runaka nirka, imatashi rurasha kunanka, kuyashka churitachu kachasha, uyankapichari nishpa. Tarpukkunaka paykunapura tukushpa nirkakuna, paymari hapinka, wañuchishunchik chakra ñukanchikpak sakirichun. Ashtawan nipay. Chakramanta llukshichishpa wañuchirkakuna. Imatatak ruraypak yuyachin chakrayuk yachashpaka? Tarpukkunataka wañuchinkami, shuktakmanmi chakrataka kunka. Kay killkachishkaka imatatak nin? Wasita shayachik mana nishka rumika, kallaripi churana rumimi tukushka. Mayjanpish kay rumipi urmakka chawpirinkami. Hawapi rumi urmikpikarin ñuturinkami. Yachachik, kan nishka kan yachachishkaka allimari. Kanka mana hawallata yachachinkika, allitak sumak kawsachun ninkika. Nipay, Romaman kunaka allichu, manachu ñawpa kachashkata fakikunchik. Apunchik, ñatak umasha nikunmi. Shuk kullkita mañachiway. Pipak ñawitak kay kullkipika? Cesarpak! Cesarman kuychik. Paypak kashkataka Diosman kuychik. Diospak kashkataka. Imatatak kutichinki? Mana puskushka tantata mikuna punlla chayarkami. Chaymantami Jesusca Pedrota Juanwan ñawpachishpa kacharka chay Pascua tuta mikuyta allichichun. Achcatami munashcani manaraj huañushpa cancunahuan micunata. Chaitami nini. Caitaca cutin mana micushachu jahua pacha Yayapaj llajtaman chayangacama. Alli nishcami cangui Yaya, jahua pachayuj Yaya. Punllanta ñucaman carai. Caita japichij chaupichij. Huillanimi jahua pachapi cangacama mana cai vinota ubyashachu. Alli nishcami cangui Yaya, jahua pachayuj Yaya, allpamanta tandata caraj Yaya. Caimi ñuca aicha cancunamanta allipaj cushca. Caita yuyarishpa ruranguichijlla. Cai pilchimi ñucanchijpaj mushuj pajtachina ricurin. Ñucata llullajpaj maquipish caipimi, cai micuipi. Yayapaj churica ricuchishca ñantami puringa, shinapish ay llullajlla. Mana cangachu. Mana cangachu. Manataj cangachu. Pacalla crichijta huillai Apunchij. Ñaupa huiñaimi quipa shina cana can. Maijanpish pushajca pajtachijmi cana can. Maijantaj ashtahuan canga? Micunata caraj, micunaman tiyarij. Manachu micunata caraj canga? Cancunapaj chaupipica ñucami caraj shina cani. Cancunami ñucahuan cashcanguichij ima llaquipipish. Cancunami ñuca llajtapica ubyanguichij, micunguichij. Jatun ushaihuanmi Israel ayllucunapaj ima rurashcataca ricunguichij. Crichijca manachu tiyan? Simón, Simón, chaica, supaimi cancunataca mañashca. Trigota shushunapi chaspij shina chaspishpa ricungapaj. Ñucami mañashcani canpi crina ama illachun. Can ñucaman tigrashpaca canpaj huauquicunata ricui. Apunchij, huichcarinamanpish kikinwan rishallami. Huañungapajpish. Pedro, manaraj gallo uyarijpimi quimsa cutin mana rijsinichu ningui. Kullki ushuta illajta kachajpipish maipi ima illashcachu? Mana ni ima. Cunanca pi mochilata charijca apachunla, pi mana espadata charijca churanata jatushpa randichunla. Huillanimi, quillcachishcapi nishca shina millaicunahuanmi yupashca carca. Tucui ñucamanta quillcachishcami pajtanga. Apunchij, kaypimi ishki tiyan. Chayllami. Yuyajkunami tantanacurca Jesusta ima shina tucuchinamanta rimankapa. Shina cashcamanta supay Judas Iscariotepi yaycurca. Pay 12manta carca. Yuyajkunawan washalla tucushpa Jesusta jaturca. Apunchijka Jerusalenmanta llujshishpa Olivos urcupi Yayata mañanaman rirca. Mañaichij ama huchapi urmanguichij. Judas Iscariotemi Apunchijta 30 cullquipi caturca. Huañuna chayamushcata yachashpa tucui ñucanchijmanta Jesús ashcata mañarca. Yaya, kan munashpaca, jayaj yacuta anchuchipai. Imata rurashpapish, kanpaj munashcata rurai, ama ñuca munashcataca. Chaipimi jahua pachamanta shuj ángel sinchi yuyaicunata cunaman shamurca. Jumbica racu shutuj yahuar shinami pambaman urmarca. Ima nishpataj puñucunguichijlla? Jatarichij. Yayaman mañaichij ama juchapi urmanguichij. Judas. Ñucataca shuk muchawanchu umangui. Apunchik, espadawanchu makashun. Hapichik! Chaylla. Manchanay allimari. Ima nishpataj shuwata shina hapinaman shamushcanguichij? Punllanta kancunawan yayapaj wasipi kashkanika. Mana imata rurarkanguichijka. Shinapish amsa tutami hawalla kancunapajka. Hapichik. Alli chapankichik. Aukakunami kanllaman aparka, judiokunata pushak nishpa asinkapak. Chaypimi pushakpak churanaka. Ima tukunata willay. Manachu ñukanchikta kishpichikrinki hatun pushak? Paypish Jesuswanmi karka. Ñuqaqa mana riqsinika. Paywanmi rikurkani. Kambakta kumurishpa rurakkuna. Ima shinatak yuyanki uchilla rikushpaka? Kanpish paykuna purachu kanki? Mana chaychu kani. Ari, kayka paywanmi karka, Galileamantamari. Kaymanta anchuri. Imamanta kan rimajushkataka mana hapinika. Jesús washaman tigrarishpa Pedrota hapishpa rikurka. Chaypimi Pedroka yuyarirka Jesús chay punlla imata nishkata. Gallo manaraj takijpimi kimsa kuti ñukata mana riksinichu ninki. Ima nishpashi kay tukurkani, imamanta yuyarkani, paywan kanata wañuchikpipash nirkanika, sakishkanika, mana imata yachasha nishpa. Riksiwankimi, willachun kacharkankika, apunchik llakirinimi, llakirinika, kishpichiway, kishpichiway, ama shina kaychu. Kayashkamanta, kan kusha nishkamanta, paktachi, kishpichiway. Ama shina kaychu. Pitak waktarka willay. Kunanka pitak waktagri. Chaylla. Shuyaychik chaypi. Tantanakunapak ñawpakman apamuychik. Haku. Yuyak yachak curakuna tantanakurka Jesusta tapunkapak. Kayta nik, kanchu chay Mesías kanki? Willakpipish, mana crinkichikchu. Ñuka tapukpipish mana kutichinkichikchu. Runapak churika kunanmanta pacha hatun yayapak alli maki kuchupimi kanka. Diospaj churichu kanki. Ari ñukami kani. Pitaj kanta chashna nichuni? Huchayuqmari. Ñukanchik uyashkanchik pay nishkata. Pilatopajman pushashunchik. Ari, ari, hapichik. Haku puri. Poncio Pilatopajmanmi pusharkakuna, Roma pushakkunamanta yalli milli runami kayka kashka, warankakunata chakatachik. Imatataj ninkichik ñapish kay pakari pachapika? Kaytami runakunata phiñachikukta hapishkanchik. Hatuna pampapimi phiñachikushka. Imatatik rurashun? Llakita apachi. Mana hapinika ima llakita rurashkata. Huchayuqmi ama emperadorman kullkita kunkichik ninmari. Ashtawankarin kachashka kani ninmari pushak. Shuk pushak. Judiokunapaj pushakchu kanki? Kanmi nishkanki. Galileamanta llukshishpami kayman chayamurka. Galileamanta. Kay runaka Galileamantachu. Shina kakpika, Herodespak makipi sakishunchik. Payka Jerusalenpiraqmi Herodespakman pushaychik. Pimi cani ninguitic? Picunatic canta catic? Pi mana rurashcacunata rurac ninca. Ñucamanpish ricuchi. Apu, llactapimi llaquichicushca, pushaj cani nishpa. Cai runa hatun pushak. Ha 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 ha. Sumak pushak. Makaychik. Pilatoman tigrachichik, chaymi paypak marka. Kay runaka ima llaquita mana rurashkaka. Chaymanta angullawan makashpa kacharishun. Apuk yuyari, kay raymi punllakunapi shuk runata kacharinamari kanki. Kachari, Barrabasta. Ari. Kaytaka pushaychi. Ari, Barrabasta. Chakataychi! Chakataychi! Kan, kan, makaychi. Imata shuyanki Pilato? Paymi Jesús. Ima nishpa llakichinki? Sakichi, kachashkamari. Mana imata rurashkaka. Hatarichichik. Tucuicunami sinchita caparircacuna Jesusta chacatachun nishpa. Nijpica Pilatoca Jesusta huañuchichijlla nishpa curca. Barrabastaca cacharirca, chaica huañuchishcamanta huishcashca llujshirca. Jesustaca chacatachun curca. Achuychi, kuyurichi, achuychi. Washaman, achuychi. Washaman, washaman. Achuychi, washaman. Achuychi, kuyurichi. Kan chawpimanta llukshi. Kuyuri ninika. Hatari, hatari. Kan, imashti kanki? Sirinamanta Simón. Kayman shamuy. Huascata pitichij. Chay kaspita apari. Anchuri. Washaman. Sakichi. Ñawpaman richi. Anchuychi. Washaman. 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 Kanmanta wakakunchikka, kayta ubyay, ubyay apunchik. Ubyay apunchik. Jerusalén warmikuna, ama wakaychikchu. Kikinllamantataj wawakunamantapish wakaychik. Llullu yurata kashna rurashpaka, chakishka yurawankarin imachari. Dios rikuchun. Apunchik, kanmanta mañashunmi. Kuyuri. Kaypi puri. Utka kuyuri. Utka. Utka katichi. Utka kuchi. Kanri. Utka. Astawan utka. Kuyurichi. Kan ñawpaman haku. Ñawpaman. Shayachichik. Chakatanata. Waskata anchuchichik. Yaya, kishpichiwaylla. Imata rurashkata mana yachankunachu. Kayshikkunataka kishpichirkaka, kunanka payllata kishpirichun. Kan hawamanta kashpaka, Chaymanta uricuy. Kanpaj shuk sumajta ruray. Jesusta chacatarcacunami ishqui shuhuacunapaj chaupipi. Yayamanta ñaupa quillcachishca pajtachun 100 huatacunata rimashca. Kay churanaka mana yanka runakunapaqchu. Ñuqapaqmi. Mana, mana, sakiya, ama rikichikchu shuyay, wayruwan rikusunchik. Chashna ganasha. Wayru, wayru. Ishki. Ishki. Alli wasamari kashkanki, ña kanpajka imatata ruragrinki. Shuj quillcashcata paipaj jahuapi churarcacuna, caimi judiocunapaj jatun pushaj nishpa. Kishpichiriyari judiokunapaj hatun pushak kashpaka. Ari, kan kachashka kashpaka, kanllataj kishpiri ñukanchiktapish. Diosta manachu manchanki? Kanpa llakimanta kaypi kankika. Payka ima llakita mana rurarkaka. Ñukata yuyarinki kan pushay kallarishpaka. Willanimi. Kunantaqmi ñukawan kanki hawa pachapi. Chaupi punllamanta kimsa pacha chishikamami tukuy kay pacha tutayarka. Yayapa wasipi linsupis chaupipi llikirirka. Yaya. Kanpak makipimi minkani ñuka samayta. Aucacunata pushaj chai tucuita ricushpa cushicushpa nirca. Ari, kay runaka allita rurajmi karka. Arimateamanta Josemi alli cuyaj runa carca, jatuncunahuan chagrurishca. Chai punlla llaquicunahuan mana cushicushpa, paimi Jesuspaj aichata mañarca Poncio Pilatoman manaraj samarina punlla chayamujpi pambangapaj. Quishpichichij, Jesuspaj aichatamari caticunchij. Alli shamushka, shinapish hakuchik, samarina chayamunka. Callari punllapi tigramurcacuna sumaj ashnacun yacuta rurashcahuan. Uctumanta rumita anchuchishcata japircacuna, Jesús illashcatapish. Ima nishpata huañushcacunapaj chaupipi causajtaca mashcanguichij, causarishcamari. Manachu yuyaringuichij Galileapi cashpara imata nishcataca? Diospaj Churica juchayujcunapaj maquipi huañuchishca quimsa punlla quipa causarinata. Uyaichij, rumi cuyurishcaca, yaycushunchij, Apunchijpaj aichaca, illashcaca. Ima shinataj illanyari? Ay, ishquicuna ricurirca, angelcunami carca. Achiknikun, nircacuna. Causajtachu mashcanguichij? Huañushca chaupipi, shinami. Crichiyari, crichiyari. Ricuichi, uctuca chushajllamari, ñucanchij Jesuspish illanca. Pedro, crinami cangui. Jesús ishqui yachacujcunaman ricurirca. Paicunaca cushicuyhuan tigramurca. Jesusca causarishcamari, Simonmanmi ricurishca. Mana riksishkanchikka chay ñanpika. Tantata chawpikpi riksirkanchikka. Emauspi, imapaqshi chaymanka rirka. Sumak kawsay kachun. Ama manchaychik. Ima nishpataq mana crinkichik? Ñuka makita, chakita rikuychik. Ñukallatakmari kani, hapishpa rikuychik. Samayka aychata mana charinchu, kankuna ñukata rikuq shina, ñuka imalla tukushkaka ñami willashka karka. Kunawan ñuka kakpi, tukuy ñawpa ñukamanta Moisés nishka shimikuna paktanami karka. Killkachishkami Mesías wañunapish, kimsa punlla kipa kawsarinapish. Paypak shutipimi, willana kanchik alli kishpirina willayta tukuykunaman Jerusalenpi kallarishpa. Kaykunatami rikushkankichik. Kachashami kankunaman ñuka yaya kusha nishkata, kaypi shuyankichik. Hawamanta yayapak samay shamunkakama. Yaya alli nishpa wakichichun. Ñukamanmi kay pachapi hawa pachapi ushanata kushka. Shinashpaka tukuy llaktakunapi yachachikrichik. Yayapak, Churipak, Sumak Samaypak shutipi bautizagrichik. Imashinami ñuka yachachirkani, kankunapish paktachichik. Yuyarichik, kankunawanmi wiñay pacha tukurikama kasha. Chashna kachun. Apunchikpak aychata churashka utkuka chushajllamari. Kimsa punlla kipa wañushkakunapak chawpimanta kawsarirkami. Kawsakmi. Kanpak kawsaypi kawsasha nikunmi. Apunchik Jesusmi nirka. Ñukami kawsachik kawsaytapish kuk kani. Ñukapi mayjanpish crishpaka wañushka kashpapish kawsarinkami. Ñami 2000 wata yallishka Jesús wañushkakunapak chawpimanta kawsarishkaka. Kunanpish kawsakunrakmi ashkakunapak chawpipi. Kay pachapi hatun nishka yachakkunapish shamushka y chinkarishkallakunami. Pushakkuna, yachakkuna, killkachikkuna shamushka chinkarishkallakunami. Jesuska kawsakunmari kunanpish tukuykunamanta yalli pay shinaka mana tiyanchu. Wacharipipish mana hawalami kashka, Mariamanta wacharishka ninmi. Paypak kawsayka sumakmi karka. Paypak kawsayka mana yanka runakunapak kawsay shinachu karka. Hucha illak alli kawsaytami charirka. Pi mana rurashka sumak ruranakunatami rurashka. Tukuy payta chaskikkunamanka kusha ninmi. Kuyayta, kishpirinata, mushuk kawsaytapish. Paypak willi maymanmi chayan, mushuk kawsaymi rikurishka, mushuk shuyana, kawsanapak mushuk yuyaykunapish. Pay wañushkapish mana kunkaypakchu. Ñami 2000 watakuna tukun, kay pachaman Jesusta yaya kachashkaka, chaylla churita kachashka, ñukunchik huchakunamanta chakatarichun. Paipaj causarishcapish mana jahuallami carca. Huañushca quimsa punlla quipapish tucuicuna mancharinami tucurca. Jesús huañushcacunapaj chaupimanta causarirca. Paipaj huachari, paipaj causai, paipaj huañui, paipaj causarimuypish ricuchinmi Yayapaj churi cashcata. Tucui cai pacha quishpichij cashcata. Chai Yayapaj churillatajmi cunan punllapish causacun. Paica cambaj causaipi causasha nicun, cambaj juchacunata anchuchingapaj, alli causaita charingui, paipaj rimashcata uyai. Ñucapajman shamuichij tucui shaicushcacuna aparishcacuna, ñucami cancunata samachisha. Ñucami huiñai causaipaj ñan cani. Ñuca lamantami Yayapajmanpish chayai ushanguichij. Quillcachishcapica ninmi, tucuicuna juchallishcamanta Yayaca paipaj cuchumanta anchuchishcami, cashnapish ninmi. Juchamanta japinaca huañuimi, Yayapaj alli cushcaca huiñai causaimi. Apunchij Jesús huañushpami cambaj juchacunamanta llaquita aparca. Paica cunan shuyacunmi cambaj causaiman yaicungapaj. Riqui, ñucami pungupi shayacuni. Maijanpish ñuca cayashcata uyajpica, paipajman yaicushami. Paipaj cuyaita, quishpirinata, huiñai causaita chasquingapaj Yaya Diospaj Churi cambaj juchacunamanta huañushcata crina cangui. Cai shina crishpaca cambaj causaiman cayai tucungui. Can shungumanta munashpaca Apunchijman mañai tucungui. Pai cambaj causaiman yaicuchun, cashnami can mañachun munanchij. Apunchij Jesucristo canta ministini, Dios solo pagui can ñuca juchacunamanta chacatashca huañushcangui. Ñuca causaipi chasquisha nini, can ñuca quishpichij Yaya cachun. Ricupai, nishcata ñucata rurahuai, chashna cachun. Cai mañashca cambaj shungu munashca cajpica, cai shina mañai. Chaimanta, cambaj shungu ucullapi, ñucarajmi mañagrini asha asha. Apunchij Jesucristo canta ministini. Dios solo pagui can ñuca juchacunamanta chacatarishcangui. Ñuca causaipi chasquisha nini, can ñuca quishpichij Yaya cachun. Ñuca causaita can ricupai, can nishcata ñucata rurahuai. Chashna cachun. Cunan cai shina mañashcangui can crishcamanta. Apunchij Jesusta cayashcangui, cambaj causaipi yaicuchishcangui. Cunanca yuyaipi cai, pai cambaj shungupi yaicushcata. Paimi nishca, can shungumanta mañajpica ñucaca uyashallami. Cambaj juchata quishpichishcata crishpa, chai yuyai cangui. Diospaj huahua cashcatapish yuyai, huiñai causai charishcatapish yuyai. Can chai alli causaita ricusha nishpaca, mañashpa rizai, crijcunahuan tandanacui. Cunanca mai sumaj huillashcata uyai. Manataj saquishachu, manataj cungarishachu. Cancunahuanmi huiñaicama casha, cai pacha tucuringacama.